bishi love karte hain किधर? पता नहीं, अभी कंपनी में है वो। हाँ, ठीक है। Hi friends, kineka ase apni khan? Hope kuri ase apni khan sob bhal thakibo koi kena. Aro Ika Bell Vlogs te apni khan sob ke welcome kuri ase. Aro aji bi moi ekta new video logote apni khan ke log kuri ase. Aro aji tu moi first ghor laga kam pura chari kena bacha ke hair katibole jai ase. Tai laga hair tu bishi lamba hoi jaise, moi dikhai dibo. Moi koi, come, come. मैं बोले, देखो, आपका बाल दिखा दे इधर। Sabi, hair bishi lamba hoi jaise na. Tai laga suku te bi lagi lagi kena ase. Aro moi nijor katibole bishi try kurise. Tai kanda para na para nai. To tai bi pura ready para enekai loi jabo. Enekai loi jai kena kati kena. Tai kineka kandi apni khan sabo paribo de. Moi khan etia ulai ase. Moi khan etia fight kuribole ulai ase. Bye bye, Sitala. Bye bye, Sitala. Moi khan etia jabole ase, to moi khan parlor te log kuribo. Parlor koi hair kata time te moi apni khan ke dikhai dibo. Moi to mask thali kena jai. Kotha kura time te na manu para muk te bishi sai thake, etu karne moi mask thali loise koile kon ki koi ase, kon para bi najane to na. Etu karne mask thali kena kotha kura de. Moi khan dudh loa laga uncle khan laga kauri ase. Oh, kauri, ha, kauri koi na. To moi khan etia toh pungji kena ase. First toh sabji loi lobo. Tai ke chuli nakata ki de. Chuli kata piche te toh eko kuribole naparibo. Tai kanda bi kandibole ase upor te, aro chuli bishi disturb hoi jana, etu karne tai ghor te loi jabo lagibo. To aji toh kote bi berabole nai, etu karne sabji ni chutu mutu sabji ki ki khan khotom hoi jaise, etu loi kena yate direct jai kena hair cut kuri kena moi khan wapas ahi jabo. आयो, कुछ भी नहीं होने वाला, ठीक है? अभी भी खत्म होगा। देखो, आराम से कर रहा है, कुछ भी नहीं है। ज्यादा शॉर्ट मत कर देना। Moi khan etia ghor ahi kena ase de, hair cut kuri kena sabi. Kiman handsome dikhi ase sabi. Sabi. Le, makeup lagai de le. Hair cut kuri kena shower kuri loise ase de. La. Hi. To moi khan etia toh lunch time te log kuri ase. To moi aji lunch te ki banaise koile roti banai ase aro etu palak paneer banaise aro aji morning te moi koa nishina eku kam nokuri kena jai jaise, kapra khan bi nasukai kena eni wash te rakhi kena jai jaise. To half to wash hoi jaise aro half to aro bi wash kuribole ase. To etu khan kam kuri lobo. To apni khan bhal para thakibi, moi la video yate khatam kuri di ase aro next video te moi khan log kuribo. Aro moi la video bhal ase koile moi ke subscribe kuri dibi, like kuri dibi aro support kuribi koi kena request kuri ase. To take care, bye bye.